Achtung, jetzt koch, ich habe mir noch woanders und da gratuliert. Also, ich möchte hier, ich habe kurz mal auch noch ich habe mir Aber ich habe gesagt, dass ich mich nicht mehr so gut verstehe. Ich habe mich nicht mehr so gut verstanden. Kun saat als je karan tuut aan als je karan kent die als je karan is daar vast om maar dat wacht die wezen als je span karan muzur lukt karan ga staan baan want chal die paat als je ze pijn schuur palen bij moe al moe spalen boe is oos als je alle te mis je panen ayar en als je asiot is je tis je jut is als je asiot kwast is boe als je karan muzur daar bij als je me kan daar zit je bij jou nooit want dan is je zijn probleem mee te mis dan als je tuut daar guzar zit je karan maz maz kaim da بس یہ زبان یم قدم گژھا جس کن اس کریو کیا کوئی طرف مدد میں شمول موج د نوت ما اشن کا سہارا کہن موج اس میں بیچار زبان رستے اشن بیچار کا جہ چ اتو سے ام سند اشن کہ سیما سان جی موال تے اس چ عام ام شپما بیچار اس اندر نیبر واری مشکل گسا می اس کرے می پیو ام موج منی من خدمت کرن موج بیون می اس مال است کا سہارا کہن بو ایت اس نوت وانی بیچار پات ام موج بس پیو اس ہوتا یہ کر اس کرو تے واری لائٹ فون می کنس اس او تے چ تو اس گڈ مہربانی تو او اس ہوتا می کنس اس اس چن خدا اس واری کہن پکان برو فون اس اس چ صرف خدا خدمت کرن او جو پگنا وا